Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, mulai bulan Februari 2019 lalu, pemerintah Kota Banjarmasin memberlakukan penggunaan bakul purun sebagai alternatif pengganti kantong plastik di dua pasar tradisional di Banjarmasin. Pemberlakuan ini mendapat tanggapan positif dari warga lantaran terlihat bubuhan pengunjung sebagian mulai berbelanja dengan menggunakan bakul purun. Mulai bulan Februari 2019 lalu, pemerintah Kota Banjarmasin memberlakukan penggunaan bakul purun sebagai alternatif pengganti kantong plastik di dua pasar tradisional di Banjarmasin. Pemberlakuan ini mendapat tanggapan positif dari warga, nang kaya di Pasar Pandu, Jalan Pandu, Banjarmasin Timur, terlihat bubuhan pengunjung sebagian mulai berbelanja dengan menggunakan bakul purun. Juminah, salah seorang pedagang daging ayam, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Jumat 26 April 2019, mengaku sangat mendukung keinginan pemerintah dalam mengurangi ratik plastik nang mengganti kantongan plastik lawan bakul purun. Bahkan sejak diberlakukannya penggunaan bakul purun, sebagian warga sudah menggunakannya untuk berbelanja di pasar. Tumpukan ratik plastik pun, ujar Juminah, sedikit demi sedikit mulai berkurang. Berarti sebagian ada yang pakai bakul, ada yang pakai Sebagian. Apa harusnya pelanggan pian lebih banyak yang apa nih, pakai plastik kah bebakul nih? Berapa hari ini? Berapa? Anu, bakul pang tuh kasih yang buhan langganan-langganan tuh, jarku nanti bila ke pasar bawa lagi, jarku. Oke, berarti pian sebagai pedagang mendukung aja lah bila untuk pengurangan plastik juga. Kalau nyaman mengurangi plastik. Iya. Biar nggak terlalu banyak plastik gitu ya. Berarti ini seberataan pedagang semalam dibagiakan. Iya, dibagi. Kalau dikasih ke sini kan siapa yang beli dikasih, yang belum diberi dibeli. Gitu. Sementara itu, Fatimah, salah seorang pedagang sayur, mengatakan, bila biasanya kantongan plastik nang digunakan untuk bajualan sayur bisa mencapai 200 lembar seharinya. Namun sejak adanya penggunaan bakul purun, penggunaan kantong plastik pun mulai berkurang. Bagus saja, lebih bagus. Cuman mengurangi kan biar enak, mengurangi sampah kan. Iya. Jadi biar kalau membawa bakul cuman kantongannya kasih satu ndak apa-apa. Kalau dulu kan orang minta satu bungkus satu kantongan, satu bungkus satu kantongan. Sekarang enggak. Sudah pakai bakul nyaman. Sudah pakai bakul, ya mengurangin kantongan plastik. Kantongan plastik. Sebelum-sebelumnya soal Oh, sebelum-sebelumnya kantongan ini harus pakai bungkusan cabai 2.000 harus pakai kantongan gini. Iya. Iya, kalau sekarang dibungkus kertas mau aja. Iya, berarti tanggapannya bagus saja lebih dengan adanya bakul. Iya, lah. Dengan adanya bakul. Ahmad, salah seorang pengunjung Pasar Pandu, mengaku sangat senang menggunakan bakul purun lantaran bawaan belanjaannya lebih mudah karena menjadi satu. Ahmad menyatakan, sebagai warga Banjarmasin tentunya sangat mendukung keinginan pemerintah kota dalam pengurangan ratik, khususnya ratik plastik di kota Seribu Sungai ini. Paman, kayak apa nih, Paman? Wahini belanja pakai bakul, lebih instan atau? Lebih anu, lebih irit daripada pakai kantongan. Lebih mudah bawaannya. Mudah bawaannya, lebih nyaman. Berarti pian sebagai masyarakat mendukung aja dengan adanya ini? Nah, mengurangi sampah lah ya.